worship an kan hruai siseh nan mah le pei tein music zong nan thiam ngaingai. Keimah ruahnak ahcun minung pahnih thum lawng cu nan thiam men la lo tiah tluangram hrawng kan rak dir lio bantuk khan kan ruah hna le a rak si lo. Music zong nanmah le a herh ning te bakin bass he kebei he nan tum khawh dih i cu zong cu Pathian thluachuah a si. Kai lawm tuk. Cucun nan vel a sau le thazaang tampi kan la nan ka ti nain hin an si. Minung tlawmte hi bantuk i kan zumhnak i nan dir ngammi zong hi Pathian thluachuah a si ti kha chim ka duh. Cucun tutan hi kan zumhnak kong kan cawnpiak hna lo. Nan zumh ca nan um ko le ti kha kai lak i. Cun pahnihnak ah ka hmai a rak rami pastor pasarih pariat pawl nih hin an in chimh tuk ko hna lai i Pathian nih hin a kan pekmi ai dang cio le mah caah cun ni chiar kan nunnak ah zeitindah kan um awk a si ti deuh tu kha tutan hi kan chimh hna mi si. Kan kha si. A hmaan lo ti a hmaan a hmaan lo ti theih hau cu thihnak nunnak bak piaknak cu si caah khan a vong biapi tuk cu mu. Cucaah cun a biapi tuk hringhran ti kha ka hmun chim ka duh. Kan zumhnak a hmaan bak ko ti kan ruah caah khan kan dir nan dir cio mi a si. Nizan ah ka han ka khat te ka chim. Chim i cucu zei si ti ahcun C.S. Lewis ti le C.S. Lewis hi pei kan tlawm te ko eh. Thei ko la. Mai hman cha hau maw? Okay. Hmang ko ne ning mu. C.S. Lewis hi a fim bak. Tu tu va thi cangmi si le maw ti ka ruahmi si le mah nih a chimmi cu Jesuh Khrih kong hin thim ding pahnih te lawng nan ei upa deuh cu ka chim cang rua na ka ti ngakchia deuh kha nan thei lo sual ah Jesuh Khrih kong hin thim ding pahnih te lawng lawng nan ei. Saya ṭha in ti bantuk theologian tampi vei caṭialtu tampi in an timi khi a si kho lo. Cawnpiaktu ṭha ti pawl khi a si kho lo. Thim ding pahnih te lawng um. Cucu zei a si ti cun pakhat cu vei ah a chimmi zei ruangah ti cun thim ding pahnih te lawng na nei tiah a ti duhnak a ruang te cu a chimmi khi kei cu lam le biatak le nunnak keimah cu nunnak ka si a timi khi a hmaan ahcun Pathian bak a si hau te. A nun keimah cu nunnak ka si lam biatak le nunnak ka si ka timi a timi khi a hmaan ahcun ka Pathian ti a hmai khuk bik bak biak ding a si. A si lo si si ahcun minung nih chim khawhmi rai a si lo caah sehtazah zawka te a molmi a thluak a kal sualmi an lungchuak paoh chimmi bantuk a si lai caah mihrut a si lai ti. Sehtazah zawka te timi cu mirang pei cu kan u nan theih dih ko lai. Zeicahtiah keimah cu nunnak ka si timi cu minung nih chim rai ding si lo. Cucaah a chimmi hmanh ahcun Pathian a si lai, nunnak cu Pathian a si. Minung cu kan thi dih. An rum an fim zong an thi dih lai. Nunnak ka si timi ka hmaan ahcun a hmai khuk bil ding a si. A hmaan lo ahcun lungchuak paoh chimmi mimawl tham cu bank zong kal tak ding zei buai lo. Asinain Jesuh Khrih cu a molh lo i thihnak teitu zong a si caah khan a hmai kan kun i ka Pathian tiah kan biakmi hi a dik bakmi si. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah. Zahan kha ka chim kho maw philh hlah. Jesuh nih sining pahnih a neih timi hi vawlei cung Khrihfabu nih an pom dihmi a si. Khuika Bible cacang hmanh um lo. Mathai in cathar ta i thawk le Mathai in biathlam 22 tiang va rel lo, a um lo. Jesuh nih sinak pahnih a nei timi um lo. Asinain khuika theologian Khrihfabu le pastor pa va hal diu an zumh lai. A ruang zei? A rawl a ṭam. A rawl a ṭam ko bu ah nunnak changreu a si. A ti hal, a ti hal bu ah khan nunnak tinung a si caah cu pahnih kan zoh tik, ah my goodness! Minung sinak le Pathian sinak a neimi sinak pahnih a neimi Jesuh pei si ti kan fiang. Cu nih UPC Bawipa dawtnak kan van fian chapmi cu Jesuh ah hin Pa le Fapa le Thiang Thlarau a tling ti kan zumh. Bawipa na sunparnak co seh. Ka lak chommi si lo, Bible bak um lo direct in. Asinain Bible nih sining pahnih a neih timi direct um lo nain Bible cawnpiaknak a si ca kan zumh hnawh nawn ka chim le tu. Ti bantuk khin Pa, Fapa, Thiang Thlarau ti hi Jesuh a tling ti hi Bible cawnpiaknak a si. Khuika kan cawnpiak hna lo nan cauk kharel ti hmanh Isaiah Kan ca ngakchia chuak, fapa pek kan si, amah cu fimchimtu, A ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, Pa timi hi Pa nu ti si lo, everlasting Father ti si le zungzal in a hmun a hmunmi Pa a si caah Baibal bak nih Jesuh cu zungzal Pa a ti caah Baibal a zumtu ka si caah ka zumhmi a si. Jesuh cu Jesuh ci chim um lo, Fapa cu Jesuh chim um lo. Thiang Thlarau hi mah Mathai chung i kan hawile nih an uar ngaimi va kal law vawleicung khuazakip ah miphun vialte kha ka zultu vong ser hna u, Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipilnak va pe hna u timi van changtu zeidah ai ṭial? Nan ralchiat khawh ning nan theih lo, si theih lo cun nan bal lo. Nan sin ah a zungzal in ka um lai ti Jesuh nih a ti. Norway ahote civi Jesuh ra bal maw? UPC nan hme tuk nan ti ahcun bulian lian an convention le an civi ahcun Jesuh ra bal maw? A rat lo ahcun kan hlen maw? Ruat hme u. Nan sinah ka um a ti, thlarau hi Jesuh si ti kan pom khawh dung lo ahcun a um bal lo cu. Ahote civui le conference hmanh ah Jesuh a rak ra bal lo sut he nak ṭai he. Kan umpi hna lai a zungzal a ti. Zeitin dah kan umpi? Thlarau in kan sian a um caah Bible nih cu ngakchia pa te cu Pa, Fapa, Thlarau sinak a neimi a si kan ti caah hin hruh an kan phawt zongah Bible cawnpiak ding a si, nunnak bia a si. Hawikom he um kan duh tuk ko, hawikom kan chai thiam hna lo zong khi si lo nain nunnak Jesuh nih timi cu vancung pennak cu zeidang nak ah a hlawk deuhmi si. Dum neitu pa nih a hmuh le zeidang vialte a va zuar le dawkaw a cawk cu ti Jesuh nih a kan ti caah khan zeidang vialte kan va tlaihchan ko zongah khan a biapi bik si le amah ti dan in zul ko u sih kan ti caah kan tuahmi si ko. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucan ni zan kan chim cang hna van le vawlei a bia ka khat sertu Pathian a bia mi kan si caah kan fanu kan fapa an tuntuk khuasaknak kong ah Pathian nawl si. UPC um ruang an ṭhangcho la lo ti zong kuika Bible cang man um lo. Ruahnak a ngan a hme zong sawsawh lawng si la kha bantuk kha. Bawipa na ṭuanvo lak khawh dih. Bawipa nih a ṭha a ti ning si ko seh ti kha kan zum i kan dirpi bak mi si. A ṭhat tuk nak fawn cu Pathian hi ai nan tlawm deuh le nanmah mi tam deuh pommi hi vote tam deuh le tla ko ning ti Pathian ti lo cu. Meeting bia si selaw kan lo lengmang la kan ni si. Asinain Jesuh nih hin nan tam nan tlawm deuh le ti a ti bal lo. Noah lawng tuk lio ah khan vawlei cung mi vialte lakah minung pariat kha hi khamh top ko hna le kan Pathian hi. Pariat le the world population a mak tuk caw vawlei sung phiat chia chia Noah nang tu he vai si deuh lo next team deuh hei ti ding si nain Pathian nih tlawmtam kha zoh lo le amah ti ning tu kha a ruahmi si ko le longsai ti le saimi tu kha ma nun ding si ko. Hallelujah. Hallelujah. Cucu Bible cawnpiaknak bak a si cu. Sodom le Gomorrah lawh rung ah khan Lot le a fanu te pahnih lawng kha a luatter ko hna le tlawmtam hi kan Pathian nih a zoh lo. Israel mi kan zohchan lengmang mi hna si. Egypt ram an van chuah kha 2 million an si ti si. Zei ruangah nan thei ma 2 million khi zeitin thla si khawh ti nan thei ma? Bible can nan rel lo ahcun palang sawn nan zoh lo maw? Number cauk khin nan rel si si ahcun hriamtlai kho upa ti a ruahmi khi ting ruk le something an si ti a ti caah pa puitling ti a ruahmi kum 18 chung ting ruk an umnak ahcun nu an um ting ruk an um la nu ting sarih hmanh an si la cu nu an tam deuh cang caw ngakchia an si lai ting ruk ting ruk ting ruk phone ting 18 tam deuh an si lai ti van phone tar pawl he van phone ahcun ting 20 cung a si la le 2 million an si 2 million ah khan chim ngai lomi cu thesaram car an thi dih le Joshua le Caleb lawng a luter ko hna. Nan tlawm ai nam tan ai ti Pathian nih a ruah lo caah hin tlawm tam hi buai ding si lo. Kan buai ding mi cu kan zumh mi hi Bible nih hitin zum u a ti ning si maw ti tu biapi mi si. Hallelujah. Bible nih a ti ning si maw ti tu hi biapi mi si. Cucaah cun kan tha a chiat ding a si lo. Hebrew Hebrew 11 35 khan a chimmi a fiang tuk ke. Mi tampi cu a ṭha deuhmi nunnak an duh caah khan zungzal si lo cu vawlei cu kum 70 kan thi ko lai cu. Kan kal tak dih le ka ta na ti khomi pakhat hmanh lo. Zohhmanh nan inn khin nanmah sakmi si ṭung lo. Aho na rak sak hmanh nan theih ṭung lo. Na thi lai midang an rolh te lai. Na kawl tukmi tangka zong na ta si lo. Na kal tak te lai. Nai kalpi dingmi cu na zumhnak te lawng a si. Cucaah cun zungzal ram khi an duh deuh ca e a ṭha deuhmi nunnak kha an duh caah luatnak kha duh loin thihnak tu kha na thim. Hebrew nih a timi khi a ruang zei ti ahcun te Jesuh na biak ahcun na thi lai, atu bak in tha lai. Ka bia ti lo na ti ahcun va kal law na rian te va ṭuan ko. Na nupi na fa nih an in hngah ko khi an ti ah khan okay thim ding um ti lo si ahcun Jesuh Khrih cu ka kaltak kho lai lo an ti caah thihnak tu an i thim e ti cu. Kan i cu thihnak zong nan thim a hau tung lo. Norway te hna i lilen in kan um ti tham a hau tung lo zeidah. Si lo maw? Kanmah te hna i hi kan zumhnak cicio kan kan ṭanh kan ti kan dirpi mi cicio ah hin a lamkaltu hna pekchanhnak pesan hmuh cu kanmah pesan hmuh ai thlau tuk. Kei cu ko le Peter te pawl van cung ko van i ton tikah khan oneness saza ka si ci ti hi kai meih set ngam ngam ti ka ruat lengmang tu he kan pai ton te tikah khan mu a ruang ani kha a zum ruang a in khawhmi tam tuk kei ki in khawhmi ka hme tuk leng ka molh lo tikah khan hmaingal ngai in ka si ve van ti ding kha ka lung ṭha pah ziar lo cu nan hei ruat dik maw ka cu khana ka hei ruat lo maw ka ngakchiat lio tiang seikhu zin mi khua khua tampi ka ruah khua tampi ka ruah thawngṭha ka chimmi zong hi Pathian nih a ka pekmi ka ruah khawhnak zeitin an fian lai ti pawl khi a ruatmi ka si lamkaltu pawl cu an thi dih hi an zumh ruangah ai phu ko an ti ai phu ko an ti kannih te kan pekmi hna cu ti har khin rak ruat bak hlah hi zumhnak ruangah nunnak hma ai phu ti cu hi bantuk luala hna tam cu zeidah foi tuk cu si lo maw ha kha vial ka si si lo zumhnak kong kan cawnpiak hna lo cu an va thlo tuah tu ca tawi tein ka chim nak ka ti le tampi ka tial le zeitin nak he tawi tein ka chim ko la mu ka paw fak nawn Eh, eh, kha ka kut nam hau cang. A fiang lo ngai le khi kan ca khi si ko selo. Ah, ah, kha se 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 thank you thank you thank you thank you. Mah ka khi kan ngakchia pawl nih Pathian hi zei ruang ah dah a ṭha tukmi a ṭhawng tukmi a si a si ahcun why suffering zei ruang ah dah hi tluk i fahnak vialte a um hnga ti khi an hal tawn caah khan tawi tein ka van leh si si ahcun Bible na phi pek ko a dang tampi chim ding um hi kong he ngakchia pawl ka cawnpiak tuk mi hna canan cu kong cu ka chim la lo. Ka chimmi tu cu zeidah si tiah cun zei ruangah hme Bawipa Pathian a ṭhawng tukmi a ṭha tukmi nih vawlei ah hin hi tluk i duhtlin lo a hmaan lomi injustice le suffering vialte um tiah cun Genesis a ngan pathum ah Bawipa nih vawlei ser van a ser a ṭha dih ko nain Genesis a ngan pathum a phanh tikah minung nih a nonnok ti hi Bible cawnpiak ning bak a si. Minung nih a nonnok cang caah khan vawlei cu hling le so in a khat i Adam nangmah zong na nupi chimh na ngaih caah khan thlan hripi put in rian na ṭuan lai, hling le so na thlawh lai, na nupi na fa na cawm lai. Nu zong nau na neihmi hi a let thong in a karh lai. Cu bu cun na va na duh ṭhiam lai, na va nih an uk te lai. Zeicahtiah vawlei a dik ti lo caah a ṭhawngmi nih a ṭhawn ning in an uk lai. Ningcang lo in an uk dih te lai. Ti khi Genesis pathum ah a um. Ka chim ti lai lo saupi. Kan fale makha an hal duh tukmi si ka let ti lai lo. A pahnihnak ah sanan Pathian nih khin mah khi Genesis tang te ah khan bawi pathum tang ah cun bawi minung nih ei hlah u ti mi thingthei a ei cu caah cun nunnak thingkung kha an ei sual lai a ti caah nunnak thingkung cu cherubim vancungmi le vainam in a congh ti kha nan thei ko lo maw? Nan thei ko lo maw? Nan thei ko ti ruat si mu. Pathian nih a ṭha tukmi a ser le ei hlah u timi a ei caah khan Pathian nih mipa le minu cu Eden dum in a ṭhawl hna i nunnak thingkung cu an ei ṭhan sual lai a ti caah vainam khuika lei paoh ai mer kho mi vainam in a cawk ti khi Baibal siang ka kai ka ka lung buai tukmi si. Mah cucu a um ko ahcun taksa va law ei khawhmi lo kaw ni tiang hmuh bal ṭung lo ti kha ka thinlung hun um ngaingai lai. Kan hnu thla te Bible study ka tuahnak bak a thlam bak in a si ti ka hung fian tuk nak cu nunnak thingkung cu vainam in a congh cang caah timi a hon fian tuknak cu Israel mi Bawipa nih khan a hon chuah hna le an sual tikah thi ding a si kha a sian lo caah khan zei a ti kha keimah ton nan ka duh si si ahcun sathi nan van i put lai. Bawipa na fiannak kan pe seh. An hong fiang kho dik maw ma cu Bible cawnpiak ning a si. Egypt ram an chuah lai zongah khan zeitin hmanh an chuat kho ti lo le nauh an chuahnak ding caah cun tu mehe nan tha lai nan in tung a thi nan neh lai cu thi nan neh khan nan luan lai nan man nan chuak lai ti. Cuticun these ramcar chung a tonnak thlam misual cu a thi ding kha a siang hoi ṭung lo caah khan a thihnak in a luatnak ding caah cun nan ka ton khawhnak ding caah cun tu silo sile meheh nan tha lai thisen te nan put hnu lawng ah khan keimah cu nan ka ton khawh lai timi nih hin a van fianter tukmi cu thisen nih langhtermi cu nunnak thingkung lawh duh ahcun vainam palta a hau ti langhnak a si. Kan hong fiang ko lo maw? Pathian nih nunnak thingkung cu minung nih ei dak ding caah vainam in a congh cang caah cu nunnak thingkung ei duh i lawh duh paoh ahcun vainam pal lo ahcun there is no other way lampi dam lo. Vancung khua vailamtah lam kal hi hlei in lam dang um lo. Thithehmi lam lawng keimah kal awk a si. Thisen lo cun lam um lo. Zei ruangah nunnak cu vainam in a congh cang le nunnak thingkung ei duh ahcun thisen luan hau. Asinain na Pathian nih nangmah thisen luan ding kha a sian lo caah ka fa nangmah ai ah tu na thah si ahcun tu nih vainam pal selaw tu nih a pal hnu ahcun nangmah cu zalong tein nunnak thing na ei khawh. Bawipa nih sunparnak co seh. Kha van click tuah, van click tuah. Pathian nih a kan dawt tuk caah kanmah nih vainam pal lo in saram a palter. Cucaah ngaih a kan ngaihthiam hna lai a kan ti, cucu raithawinak kan timi si. Bawipa nan Pathian biakṭheng cungah raithawinak thi cu nan thlet lai. Bawipa nih minung cu a kan thih ding le a kan siang fawn ṭung lo, a thi ding le kan si cang. Nunnak thingthei ei ding ahcun nunnak thing le vainam nih a congh cang caah khan kan thi ding a sian lo caah nan thi vainam nan pal tinak a thisen te luanter le Vainam saram nih a pal cang caah khan nang le kei cu vainam pal hau loin nunnak thing kha a duhmi nih cun ei khawh a si. Hallelujah! Cathar a hung phan tikah nain cathar chan ahcun Jesuh Khrih nih amah thisen in a cham cang. Rang tuk in ka chim le nan lung a piang hnga dik maw? Saram thi nih cun sualnak kha a thenh kho taktak lo. Cucaah Jesuh Khrih nih amah thisen te put in voikhat ah zalak in once for all voikhat ah zalak in a kan tlanh cang. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cun tu chu ni kai vai ah Pentecost kan timi hlan i Jesuh Khrih lanhtak puai ni 50 a luan ciami a thihnak nih a langhtermi cu nang le kei hi Pathian nawlbia kan ngaih ti lo caah vainam a tuar dingmi kan si, thisen a luang dingmi kan si kha Pathian nih an dawt a ka dawt tuk caah amah nih vainam a pal cang i Jesuh na zulh paoh cu vainam pal na hau ti lo. Hallelujah. Zalong te nunnak thei kha ei khawh na si. Hallelujah. Kan zapei beng tuan nam si. Kei cu ka rel ah kan lung a piang tuk mi aho hmanh ka cawnpiak mi so ca zong ka rel mi so thla ka cam ka rel i nunnak thingkung po cu vainam in a congh a ti caah e thisen a rak luan mi te hi vainam an pal hmelchunhnak a si. Keimah pal a sian lo caah thisen amah nih a pal i amah a pal cang caah ka sual leiba cu ngaihthiam a si. Van lei thang cu ti hmanh in Pathian tahfung cung ka tling kho ti lo nain nunnak thing ka duh ve le nunnak thei ka ei khawhnak ding ahcun ka ai ah Jesuh nih vainam a pal cang. Cu a zummi paoh cu Pathian vel thong khan ka si. Nunnak thing kun zalong te ei khawh ka si. Ka fale van nek hmanh a rang tuk kan cawnpiak hna le a va paam khawh ni ti. Jesuh nih kan sual leiba a cham dih cang. It is finished. Vailam cung i Johan 19 30 in ai lim cang. Ai lim dih cikcek. A timi khi a sung ka khan tinak sala. Tuah dingmi vialte ka tuah cang. Khamhnak cu a dih cang. Sual man leiba vialte ka cham dih cang. Hallelujah. A sunglawi tuk ti u kan Pathian Jesuh Khrih kan caah. Kanmah nung hna si ti kan duh i kanmah te cun vainam kan bal cun kan thi lai caah khan amah tu nih a pal cang le cu ai lakmi paoh cu vainam pal kan hau ti lo. Vailam cung a chamnak khi zoh hmanh u. Zei ruang ah dah thingkung cung an thlai? Mirang ti mirang pa chimmi ka hi cu mi mirang pa chimmi ka van i lak cu. Zei ruang dah Jesuh Khrist cu vailam an thlai, thingkung an thlai ti ahcun vailam thingkung cu thingkung cu vailam a si cu maw? Zei ruang dah thingkung an thlai ti ahcun minung nih khan thingkung cung ei hlah timi kha a lawh caah khan leiba va cham ding ah khan amah kha thingkung a vai tlai ṭhan a ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co. Exodus chung kha thingkung cung a thlaimi cu chiatser a si ti um cu. Mah cu zei ruangah hme thingkung ah cun an vai thlai ṭhan ti ahcun ee kan pu Adam nih minung nih khan thingkung cung in a va lawh caah khan a lawh ciami cham ding ah khan amah kha an thlai. A kan champiak hei tlin khawh ning. Zei ruang dah kut in thir an khenh ti ahcun hi kut nih hin Pathian nawl a buar cang a va lawh cang caah khan a lawhnak dantatnak the kha leiba cham a duh cang caah thir in an chuh. Philippines ah hin pu reenactment ti sal a sullam cu Jesuh Khrih kan caah vailam a thihnak philhlonak an ti le drama an tuai an i khenh taktak cu tak bak an i khenh. Thirtu hi spirit maw vai khi a zet pian in an chiah. Zeite cu septic a lut sual lai tiah sibawi ten tang bak an hngah hna. RC ram si cah ka va zoh. Ka kal lai ah hin thi na ṭih ahcun kal hlah. Thisen kha luang tuk. An thisen taktak kha luang cu. An Jesuh an hremnak ti bantuk khan an i tu le an keng vur vur thisen a thla. Pathian nih zeitluk in a kan dawt tinak vailam cung mi pa hna cu an thlai second pariat hrawng eh minute pariat hrawng an thlai ti. Cu bu cu thongtha kan chim zoh ngam hi seh. An kut cung zei a har bik an ti ka thaw ka chuah khan a fak bik ti. Thawchuah i na pum ai zami thawchuah ding cun na pum kha cawi hau ko. A van cawi ka kut ka kek. Zei ruangah a kut te an khenh ti ahcun na kut nih khan ei hlah u timi thingthei a lawh cang i kan Pathian nih na leiba cham a duh caah a kut khan hrenmi si ti. Mirang pa nih an chim han ka mitthli tla. A ke te an khenhnak zong cu hi kan ke hin va kal i a lawh caah a si. A hnak an chutmi zong khi ti. A nupi Evi cu a hnak in an sermi si caah Baibal ca a si lo nain a chimmi kha ai dong khang tuk ka ti le mu. A hnak in an chutnak zong cu a nupi cu a hnak in an lakmi a si caah a nupi leiba zong kha cham a hau caah khan a thi cang. Vailam cung a hnak an chut lio chut hmanh a herh ti lomi dawh lo cu. An va thah khan nih cu a hawile pawl an thi lo an ruh an khia hna nain ani cu a rak thi cang ti kha a rak thi cang nain ralkap pa in a hnak a sawh timi kha zei ruang ti ahcun a nupi a hnakruh sermi leiba chamnak ding caah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hling luchin an chinmi zong khi a pongpa zong kha hling luchin an chin lo cu. A pong an thahmi zong kha hling luchin an chin. Vailam an thahmi hi hling luchin an chin hna. Zei ruang ah Jesuh Khrih theng hling luchin ai chinh ti hi ka rak thei bal lo. Hi mirang pa nih thlacamnak ka hmuhmi si tiah van chimmi cu ti. Adam Genesis ngan pathum ah khan nawl na buar cang ca vawlei cu hling le so na khat lai timi hling le so nawl buar ruang khami lak ṭhan in amah nih a lak i a chammi si ti. Zei ruang thingthei an thlai? Na rak sual lio thingthei na rak lawh i a kut an hremnak cu a kut in thingthei a lawh i a ke na kalpi i a hnak an chunhnak cu a nupi leiba a champiak i hling luchin an chinnak cu chiatser ruang ah vawlei a chuak dingmi hling kha amah nih a cham cang caah it is finished. Pathian hmai ah hin Jesuh Khrih a cohlangmi na leiba pakhat hmanh na nei ti lo. Na thiang. Hallelujah. Hallelujah. A ṭha tuk ti Jesuh Khrih nih hin tling khit bak Passover a luan ciami ni 50 tuchun ni 50 ni si ti mu anmah tradition ning tein mah ah khan Jesuh Khrih nih tling tein a cham cang. Bawipa nih sunparnak co seh. Ka fale van nek pan A chammi khi ti hi cu Bawipa Mirang pa a catialmi in ka lung hong piakmi ka lakmi si le amah cu Tony Evans nih a chimmi si le a ram mei kang cia i valu he khan ai lo ti Jesuh nih chamnak ko nih cu tin a chim. Nanmah ram mei kang maw Norway hi Australia cu ram mei nih hin a kan a kan hlap a ruang cu 46 na phan lengmang cu mu 46 na ni hnih thum hna i pe lai ta ram car bak ram mei nih minung tam tuk an ti. Nikum Hawaii ah inn a kang le minung zeizat an thi kha an thei ko lo maw? Thei ko ka chimmi ka lih rai selo le ka zum phot ko ne mu nan thei ti lo cang ca kha. America Hawaii si cho Hawaii cu rili ah cun min thang bak America tikulh min thang te khi si cho ma kha alin tuk cang ca kha ram mei kang i inn lo tam tuk te kang minung zong tampi zong an tiam. Australia lo kan si ram mei a si. Mah khan a voi khat cu te pa fa hna kha ram mei nih a van dawi hna ti. A linh tuknak ram mei cu tlik tak khawh si lo cu a phanh hna ding kha si cang le an lau tuk cang. Rangling rak kal lio chan si te. Mah cun a pa cu a ṭuih cung neimi experience neimi kha si le an ranglei kha hmailei tlik kha ruahchannak um ti lo caah hnulei bak a van mer le ti. A fapa la tu cu ka pa zia mei lei pi cu mei chung cu a van pah le a kangh cia nak khan a ṭum. A phan ka fa rak ṭum. A fapa nih ka pa mei nih pei kan kulh ko hi ti le ka fa a si lo na theih lo ca si. Atu kan dirnak zawn hi cu a kangh cia nak si cang caah kan kang kho ti la lo ti. Mah bak he khin ai lo a ti. Jesuh Khrih nih vainam a pal cang i ram meikang bantukin amah kha ai kanghter dih cang caah na sual man kha Jesuh na cohlan i na lehkhan ahcun nangmah kangh na hau ti lo. A kangh cianak mei nih an kulh ko nain amah nangmah ai ah a cham cang caah nang cu mizalen na si. Bawipa nih sunparnak co seh. Zeitluk dah va sunglawi ti u te Pathian nih a kan khamhnak he a sunglawi tuk hringhran. Hallelujah. Mah ca cu Tony Evans nih cun ram mei kang cia bantuk a si ee. Zei ruang am he a kang lo nak cun a teh lengmang. Zei ruang he a va kang nak ding ah cun a teh lengmang. Jesuh an rat lo. Hallelujah. Nangmah tein va tli hlah. Nai khamh kho la lo. Nangmah te va zam hlah zeiti hmanh nih hi an kangtu mei nih hin na luat kho la lo. Na ca safe bikmi cu a kangh cianak Jesuh an na hawn ahcun A kangh cianak an kang ti la lo. Hallelujah. Mah can ti vailam cung a zoh le misual pa he a hmuh ti si. Pathian nih maw. Bible cawnpiak ning si so. Keimah van ka zoh bak khan miding pa Jesuh Khrih kha hmuh le kei cu amah thawngin miluat ka si. Kan din kan ṭhatnak nih Pathian he i rem khawhnak a pelte hmanh um. Nan ṭha deuh men lai na Pathian hmai nan sual dih. Paul nih chimmi fiang tuk cu na lai na nong lo nain na mit va thi hlah a timi nawlbia ṭhiamṭhiam nih khan mit thitnak na neih caah khan na sual ṭhiam ko ti. Hika tahfung a hmanmi hi minung tahfung si lo. Pathian tahfung si caah zeitin hmanh na tling lo. Nangmah na luat khawhnak ding cu Jesuh Khrih na hong zam tu kha na luatnak a si. Amah ai kanghter cang caah. Hallelujah. Hallelujah. Ban click rih u ka fa la. Donghnak ama kha si cung kha ban khiat ṭhan hmanh. A donghnak khi a cung a pahnihnak kan sual tete evidence a hloh a ti. Mah hi tutan ah ka lungpiang mi si. Tutan thawhṭhan ah khan Bible study ka tuah le hi ka lung hong fiang mi si. Jesuh Khrih nih vailam a vainam palta hau timi le mi hi tutan ah ka lung hong fiang mi si. Bible study thar ka tuah. Bible za ṭhat tuk nang cu kum 30 ka rel cang cu Bible siang ka kai hnu hin a thar in Bawipa nih an kan pek lengmang mi cu tutan ah ka lung hong fiang mi cu sualnak kan sualnak tehte evidence a hloh a ti. Jesuh Khrih leiba cham ning mu. Zei khi dah ti cun Peter nih an van tlaih lai zan ah kha zei dah si kha? An van tlaih lio kha zei dah si tin dah si kha Peter nih an i hal hna lo nan ral chia hi mu. Peter nih tlangbawi sal tlangbawi pa a sal kha na khawpet lakin a va tuk ti si. Na khawpet lak a tuk. Ana khaw tla. Bible ning a then ana khaw cu sam mak la tla ko le. Zeitin na si kha? Jesuh nih a lak le a benh ṭhan le Peter vainam hman ding si lo. A foinak cun mu paraphrase a chim ning kha lungpiannak hei chim mi si. Mah kha bantuk bak a si ti kha tutan ka lung hong piang. Pathian nih kan sual leiba cham mi. Zeidah cun nan umnak ram le kan umnak ram vawlei fim nih an hmanmi cu misual a sual ti langhter khawhnak ding caah tehte um hau. Anih nih macun a ka ti ti paoh ah khan a ngah lo. A ti tak le ti taktak lo tehte a neih lawng ah khan a si. Nitlak ram nih an zulmi cu innocent until proven guilty ti si. Mah hi misual a si, mah hi mithat a si ti zong ah khan mithat an ti rih lo. That ti an puh a thah ko ti a lawh tuk zong ah khan mithat an ti rih lo. A thah ti an lunghrinmi nu, an lunghrinmi pa nih tiah a ti peng lai. Taza biaceihnak zung nih mithat a si ko ti a chim hlan paoh cu. Mah cucu tehte piah khawh hlan paoh cu mithiang a si ko tinak a si. Maw? Le cucaah cun mah hin a ti. Mah mipa nih hin Peter nih kan khawpet laknak a sam tiah taza zung ah khan va kal selaw ti. Taza tu ci pa nih ka ruah na khom ko ṭung. Tla lakin a ka sam na ti pei. Amah ning tein a um ko ṭung a ti la le tehte a nei ti lo ti. Nan von fiang dik maw? Kei cu ka hong fian kai lawm tuk hringhran cu mi misual ka si kai hngal Pathian tahfung cun ka tling lo tuk hringhran cang le ka sualnak hi hloh piak lo ahcun zeitim hmanh Pathian sin a kal kho ding ka si lo le Bawipa nih ka sualnak a hloh lo ahhin cun kei cu misual ka si cu. Suimilam pakhat chung hmanh kan lungthin a palh dih. Kan Khrihfabu ah kan nubu president nih a timi cu zarhkhat chung kan khuaruahmi hi sakri na vong pi a si lo. Ai zoh ngam bak kan um la lo. Atu he khue atu zing ah hin Sanghnem pa zarhkhat chung a ruahnak ti kan man nang mo kha zing ho dai zoh ngam la kan bu ma kan chuak dih la lo ma. Kan lungthin hi a sual tuk cang maw. Jesuh Khrih chimmi zoh Hlan lio ah cun nu pakhat kha na sualpi cu misual na si asinain keimah nih cun sual duhnak thinlung na zoh bak kha na sual cang ti cu. Zeidah an chim? Tuahsernak cun zeitik hmanh na tling kho lo caah keimah sin a ra si ti duh caah si. A hmaanmi zong si fawn cu. Hallelujah. Hallelujah. Nitlak ram cu ti ti hau cu nikum ah khan vawlei cung ah minthangmi Hollywood Hollywood minthang nu Nuva taza nih cu khi mu Johnny Depp le Amber Heard upa pawl kan thei la lo nungak pawl kan thei ko lo ma Johnny Depp cu ai dawh tuk mi si ko Amber Heard kha vawlei cung nu ai dawh bik an ti asan kei ni cun ka Angela Jolie ai dawh deuh ka ti bum ko seh ka cu le ma kha ma kha kha si ko ma nu nih khan a ti cu ma cu ka ruat tikah cuti ma tuk mi rum min thang million dak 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 An inn zong a ṭha tukmi kha dakaw an i sik an i vuak ning le mi mipa nih khan ka ihnak zong ek e ti cu. Zingka van tho i ihkhun cung hna ek hna ek hnawh tiang nu le va vai chai thiam lo cu zong hmanh a nuamh lai lo ning maw. Minu nih khan mipa nih a ka vuak a ka den tuk caah khan kan i ṭhenmi si ti cu mu. Mah kha a min ṭhial i mah kha em, Johnny Depp dah duh lo taza cuai ṭhanmi si le pa nih a tei cu. A ruang cu mah kha ṭha te bak ka zoh ka sei un sau tuk ve mino pawl an sei un sau tuk si ca ka zoh i bia an cei lio khan a chimmi cu zei si ti cu Russia kan rak kal lio ah mah cu ni cun a ka vuak le ka hmai a ka thong ti si mu. Johnny Depp cu palian pi si. Asinain midawh pawl an si tikah khan tarintama pawl an rak dawi tuk hna le mah kha zan mah kha ni zan lei a ka vuak a ti ni zan lei puai a kalnak hmaan an rak thlak le an thawknak pakhat hmanh a lang lo. Mah kha ni na hmanthlak bak an thongh ti an chim hnu i nazi pakhat hnu a puai nan hawn ah hin nangmah ning te na si ko ṭung ti kan van langhter cu aw. A ka thong ti paw na sual ti rai si lo cu. A timi cu makeup kai thuh a ti. A lo pah cu aw. Asinain khat lei CD zong na hrut lo, biaceih ti zong na hrut lo le biaceihtu pa na timi cu a dukmi cu makeup hloh khawh si ko nain a phingmi cu hloh khawh si lo. Cucaah cun hei chim duhmi cu na chimmi hi tehte a um lo an ti le sunghtermi si. Nu he bia la a tei hmasami amah lawng si lan tiam. A dang cu nu he bia cu sung hau cu social media rami labang kha cu kan nupi le he bia labang cu iPhone hna kan cawk i term and condition ma hi vialte timi khi rel lo bak in hman kan duh cang ahcun agree ti rel lo bak kan hna tlak bantuk khan nupi le he bia al cu kan hna tla ti min thut bak hau ko ti si. Zeidang hau min thut hau min thut lo kha cu buai cang. Kan papa hu pa la ban cun nazi pahra hnu ahcun van ti hna an lung cu tho an ti ah khan cun palh lo zong ah ka palh tuk hung ka ngaithiam ko ne ti hau. Kha. Mah cucu tutan Bible ca ka rel bak ah ka lungthar a hong piang tukmi cu dawtmi Khrihfabu hna mah hi a biapi tuk ka ti caah tuzing ka chimmi si le ka sualnak evidence an i vuaknak kha biaceihtu pawl nih a ka vuak a ti an vuak le vuak lo cu ti ti a um ti lo ca an vua lai lo ti bantuk khan mah hi vi dang cu ka lung a piang bal lo a sam ti tiang lawng ka ruat ko nain tukum ka lungthar hong piangmi te chimh ta lo ka sian an herh tukmi cu Peter na kho tla lak a sam timi hi makhazan le khan Peter taza va cuai hna selaw tehte um ti lo. Peter nih kan kho tla lak ah ka tuk ti la original bak cu si ṭung la Jesuh nih fit Jesuh nih remmi cu original si ṭung la ka duh ah khui ka an tuk na sunghter awk Peter nih a tuk ko ti biachia awk a ṭha ti lo. Cu bak ka nun hong bia maw khuazing keimah tluk mi sual ka chuah kan hi ni tiang ka tuah mi vialte ka thinlung ruahnak kawl pawl nan timi zong kha ma ka si so ma ca santu nih khin kawl pawl khi Khrihfa si ka ti duh hna lo bodah bata a ṭha mi si ti ka cawnpiak hna le si kho nga lo ti an fiang ti. Zeicah cu biaknak dang pawl cu thil ṭha tuah law nan tuah cun vancung nan kai la ti si le biaknak cu ṭha asinain piahtana cu minung kan ṭha ti lo. We need a savior. Khamhtu kan herh cang. Mah ca cun ka sualnak leiba Peter nih mi hnakhaw a sammi zong tazacuai kho lo an tuah bantuk khan thil ṭhalo ka rak tuahmi vialte hi Jesuh ka zulh ruangah hin Bawipa nih tehte vialte a hlo dih cang lai. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cu Bawipa hmai hin kei cu mizalen ka si. Mah ka theih an ka lung ai lawm tuk. Vailam cu an khenhmi or le an khenhmi le bang khi cu ti mipa pakhat nih a chimmi kha ka zoh le mirang pa nih a chimmi kha vancung khua hong phan ve ko ti cu misual pa kha kut ka hram hong phan le lamkaltu khan an cawk te cong la hong phan ko la ka dua zei ti ril zei zei ti nu lan in dah nang he vancung kut ka hong chuah ve ko. Camping na kai bal ma ti la kai bal ma ka camping kai la ka ti nak selo a hman lo mi nan lak sual to poi cho Jesu dawtnak ka chim mi si mo. Crusade na kai bal ma kai bal kham nai fiang ma fiang ma ka hngal lo nan chim mi ka hngal lo. An buai tuk cang la supervisor van au tu an ti le Peter ka hong ti. Peter zong cu a zei ti in thla kham a si ti zong kha fiang ve ti lo la kha a buai. A zei ti ring in dah hika hin hong chuah ko ti le mi pa nih zei vailam cung kan rak thih lio ah khan a lai ummi pa nih you can come na ra kho ve ko a ka ti ca ka rat mi si. Bawipa nih sunparnak co seh. A ropui tuk ti ulaw kan tuahsernak sinan la kei cu kutu te pe ngaze te pe ta kawl nih an timi khi te thil ṭha tin dum ngo kan tuah hin dakaw sualnak cu cuai khat kan tuah manh cang cu ka dawt hna. Cucaah cun Jesuh Khrih i kan hon e. Bawipa ka Pathian na si ti kan i tlaihmi hi mi van ṭha kan si cu. Zei ruangah nunnak thingkung cu vainam in cawngh si cang le nunnak thingkung ei duh ahcun vainam pal a hau le kan thi lai cu. Bawipa nih a sian ti lo cu amah nih a pal cang le amah sin na rat i Bawipa ka bawi le ka khamtu a ti ahcun kei hi lam le biatak le nunnak ka si. Hallelujah! Jesuh sin kan um hi nunnak kan neih a si. Zeidang ruang man in vancung khua kan kai la lo. Pathian zumh zong vancung khua nan kai la lo. Bible ti u Jesuh nih keimah sin in dah ti lo cu Pa sin an phai lai lo timi Pa Pathian a si lo maw chim duhmi cu. A cu Pathian Jesuh keimah chimmi si lo Jesuh bak nih a chim caah Jesuh lo cu vancung kai khawh si lo. Kannih cu Jesuh a zummi kan si le. Hallelujah! Jesuh a ṭanmi, Jesuh a tlaimi kan si le. Ka din ruang a si loin ka sualnak vialte cu Peter a sualnak cu amai milh piak bantuk khin ka Bawipa nih a ka mai milh piak cang caah khan sual ka nei ti lo. Hallelujah! Mipa zeitin in he vancung kut ka na phan ve ko ti le ka thei bak lo. A lai ṭhu mi pa nih khan hong te a ti le ka rak ko. Hallelujah! Vancung kan vai ton te hna ka cong pia che chung sa ko chu ti men hong chua ve ti ahcun Jesuh nih hong ve a ti le si ko. Keimah til khomi um lo. Ka cheu hra cheu ka pek nak zong si lo. Ka thlacam nak zong si lo. Jesuh nih na hong kho ko. Hallelujah. Jesuh nunnak neitu si cu. Nunnak neitu si cu. Thi a thimi Lazarus zong au khotu si cu. Na herhmi vialte Jesuh a tling. A sualmi zong ngaihthiam hna, a zawmi zong damter hna, a thimi zong a thawh hna, nunnak zong keimah ka si ti ca everything I need ka herhmi vialte hi Jesuh a tling. Hallelujah. Hallelujah. Kan dihlak sa Bawipa nih chuah pe seh.